video kamu kayak gini. Yang baru gabung sini silahkan subscribe karena di sini tempatnya para youtuber pemula. Ini sesudah ya, sesudah dibersihkan. Jadi ini suaranya. Ini yang pertama yang suara yang ini menurut kalian bagus yang mana ya? Saya akan mempraktekkan kalian untuk mempelajari membersihkan suara Jernih videonya bersih, ya. Ini yang pertama, yang suara yang ini, menurut kalian bagus yang mana, ya? Saya akan mempraktekkan kalian untuk mempelajari membersihkan suara jernih videonya bersih, ya. Yuk, kita buka saja langsung ke videonya, kita ke praktek menu video ini apa cara membersihkan noise di video kita jadi di sini namanya noise ya jadi di, ya, noise ini tersedia di play store ataupun di app store jadi kalian secara gratis bisa mendownload di play store kalian buka saja di play store yang Nah setelah buka PlayStore kalian cari saja ini noise ya, noise noise ini ya, noise jadi kalian buka saja cari yang seperti gambar saya yang tadi ya, cari di sini noise ruler, nah sini ya. Jadi namanya itu peredam noise, peredam noise, namanya noise reducer, reducer, reducer ya. Jadi namanya noise reducer, kalian cari saja di playstore secara gratis karena e, membuat video kalian secara, secara jernih dan bersih kualitasnya, jadi sangat jelas untuk menjelaskan ke penonton, ke subscriber kita. Untuk memperjelas video kita. Jadi e, caranya itu kaliannya download saja karena di sini saya sudah mendownload. Jadi saya buka di sini ya. Nah caranya itu gampang sekali guys. Jadi kalian impor file ini dulu ya. Impor file video. Terus kalian Uh, harus punya stok video di file kalian atau di folder kalian yang jadi kalian harus punya stok uh, misalkan contohnya ini ya uh, video ini aja ya Sorry guys ini iklan-iklan hide kita bisa lewati sini sudah proses sangat cepat sekali Ya guys, tergantung kita kualitas videonya berapa MB-nya. Jadi kalian yang ingin membersihkan videonya dengan aplikasi ini noise ini yang sangat cepat sekali dan bagus kualitasnya. Nah, seperti ini so, kalau sudah jadi ya. Jadi kalian tinggal bandingkan saja ini yang ini nih Uh, ini sesudah di ini ya sesudah diproses tadi setelah bersih ya kalau yang ini kalau yang ini yang originalnya kalian bedakan saja suaranya apakah udah bagus apa enggak uh, takutnya saya dibilang bohong atau hoax jadi kalian harus dibedain saja ya suaranya. Insya Allah suaranya bersih dan jernih. Oke, okay, itu, ya, itu saja video dari, dari saya. E, semoga bermanfaat untuk kalian yang baru gabung di sini. Silahkan subscribe, like, komen sesuai video karena subscribe kalian itu penting buat saya dan juga kalian, karena di sini tempatnya para youtuber pemula untuk menge mengembangkan channelnya karena di sini tempatnya oke. Okay? Cukup itu saja. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.